et jamais comme chacun l'admire, et porte jusqu'au ciel, d'une commune voix, de ce jeune héros les glorieux exploits. Les morts devant lui n'ont paru qu'à leur honte. Leur abord fut bien pour leur fuite, encore plus prompte. 3 heures de combat laissent à nos guerriers une victoire entière, et 2 rois prisonniers. La valeur de leur chef ne trouvait point d'obstacle. La main de Rodrigue a fait tous ces miracles. De ces nobles efforts, ces 2 rois sont le prix. Sa main les a vaincus, et sa main les a pris. De qui peux-tu savoir ces nouvelles étranges? Des peuples qui partout fait sonner ses louanges. Le nom de sa joie est l'objet et l'auteur, son ange tutélaire et son libérateur. Le roi, de quel œil voit-il tant de vaillance? Rodrigue n'ose encore paraître en sa présence, mais Don Diego, ravi, lui présente en génie au nom de ce vainqueur ses captifs couronnés, et demande pour grâce à ce généreux prince qu'il daigne voir la main qui sauve sa province. N'est-il point blessé? Je n'en ai rien appris. Vous changez de couleur. Reprenez vos esprits. Reprenons donc aussi ma colère affaiblie. Pour avoir soin de lui, faut-il que je m'oublie? On le vante, on le loue, et mon cœur y consent. Mon honneur est muet, mon devoir impuissant. Silence, mon amour! Laisse agir ma colère. S'il a vaincu 2 rois, il a tué mon père! Ce qui fut juste alors n'allait plus aujourd'hui. Rodrigue maintenant est notre unique appui. L'espérance et l'amour d'un peuple qui l'adore, le soutien de Castille et la terreur des morts. Quoi? Pour venger un père, est-il jamais permis de livrer sa patrie aux mains des ennemis? Adieu. Vous pourrez seul y songer à loisir. Après mon père mort, je n'ai point à choisir. Généreux héritier d'une illustre famille qui fut toujours la gloire et l'appui de Castille, race de tant d'aïeux en valeur signalée que l'essai de la tienne a sitôt égalé, pour te récompenser, ma force est trop petite, et j'ai moins de pouvoir que tu n'as de mérite. Le pays, délivré d'un si rude ennemi, mon sceptre dans ma main, par la tienne affermi, et les morts défaits. Avant qu'en ces alarmes j'eusse pu donner ordre à repousser leurs armes, ne sont point des exploits qui laissent à ton roi le moyen ni l'espoir de s'acquitter vers toi. Mes 2 rois, tes captifs, feront ta récompense. Ils t'ont tous 2 nommé leur Cid, en ma présence, puisque Cid, en leur langue, est autant que seigneur. Je ne t'envierai pas ce beau titre d'honneur. Sois désormais le Cid. Et qu'il marque
à tous ceux qui vivent sous mes lois, et ce que tu me vaux, et ce que je te dois. Que votre majesté, sire, épargne ma honte. D'un si faible service, elle me fait trop de compte et me force à rougir. Devant un si grand roi, de mériter si peu l'honneur que j'en reçois. Je sais trop que je dois au bien de votre empire, et le sang qui m'anime, mais l'air que je respire. Et quand je les perdrai pour un si digne objet, je ferai seulement le devoir d'un sujet. Tous ceux que ce devoir à mon service engage Ne s'en acquitte pas avec même courage. Et lorsque la valeur ne va point dans l'excès, elle ne produit point de si rares succès. Souffre donc contre nous. Mais de cette victoire, apprends-moi plus au long la véritable histoire. Sire, vous avez su qu'en ce danger pressant, qui jeta dans la ville un effroi si puissant, une troupe d'amis, chez mon père, assemblée, sollicita mon âme. Encore de te troubler? Mais sire, pardonnez à ma témérité si j'osais l'employer sans votre autorité. Le péril approchait. Leur brigade était prête. Me montrant à la cour, je hasardais ma tête, et s'il fallait la perdre, il m'était bien plus doux de sortir de la vie en combattant pour vous. Oh, j'excuse ta chaleur à venger ton offense. Et l'État défendu me parle en ta défense. Crois que dorénavant, Chimène a beau parler, je ne l'écoute plus. Que pour la consoler. Mais poursuis. Mais sous moi, non? Cette troupe s'avance et porte sur le front une malassurance. Nous partîmes 500, mais par un prompt renfort. Nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Étant à nous voir marcher avec un tel visage les plus épouvantés, reprenez de courage. J'en cache les 2 tiers, aussitôt qu'arrivés, dans le fond des vaisseaux qui leur furent retrouvés. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience, autour de moi demeure. Se couche contre terre. Et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même, et se tenant caché aide à mon stratagème, et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre qu'on me voit suivre, que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles. Enfin, avec le fleuve, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusqu'aux ports. On les laisse passer. Tout leur paraît tranquille. Point de soldats aux portes, point au mur de la ville. Notre profond silence abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris.
Ils abordent sans peur. Ils entrent, ils descendent et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors, et tous, en même temps, poussons jusqu'au ciel, 1000 cris éclatants. Les nôtres à ces cris de nos vaisseaux répondent, ils paraissent armés. Les morts se confondent, l'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Et nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Et bientôt, malgré nous, leur prince les rallie. Leur courage renaît et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges. De notre sang au leur font d'horribles mélanges. Et la terre, et le fleuve, et leur flotte de ports sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu des ténèbres, où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. J'allais de tous côtés, encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les put savoir jusqu'au point du jour. Mais enfin, sa clarté montre notre avantage. Le mort voit sa perte et perd soudain courage. Et voyant un renfort qui nous vint secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusqu'aux cieux des cris épouvantables. Faut retraite en tumulte, et sans considérer si leurs rois avec eux peuvent se retirer. Pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les apporta, le reflux les remporte. Cependant que leur roi engagé parmi nous, et quelque peu des leurs tous, percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre, moi-même, en vain, je les conduis. Le cimetière au point, ils ne m'écoutent pas, mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls désormais en vain ils se défendent, ils demandent le chef. Je me nomme. Ils se rendent. Je vous les envoyais tous deux en même temps, et le combat cessa faute de combattants. C'est de cette façon que pour votre service... Sire, Chimène vient vous demander justice. La fâcheuse nouvelle et l'importun devoir. Va, je ne la veux pas obliger à te voir. Pour tout remerciement, il faut que je te chasse. Mais avant de sortir, viens, que ton roi t'embrasse. Le poursuit et voudrait le sauver. On m'a dit qu'elle l'aime, et je vais l'éprouver. Montrez un œil plus triste. Enfin, soyez contente. Chimène, le succès répond à votre attente. Si de nos ennemis Rodrigue a le dessus, il est mort à nos yeux des coups qu'il a reçus.
Rendez grâce au ciel qui vous en a vengé. Vous voyez comme déjà sa couleur est changée. Mais voyez quelle femme! Et d'un amour parfait dont cette pamoison sire admirait les faits. Sa douleur a trahi les secrets de son âme et ne vous permet plus de douter de sa flamme. Quoi? Rodrigue est donc mort? Non, non! Il voit le jour et te conserve encore un immuable amour. Tu le posséderas, reprends ton allégresse. Sire, on pâme de joie ainsi que de tristesse. Un excès de plaisir nous rend tout languissant et quand il surprend l'âme, il accable les sens. Tu veux qu'en ta faveur nous croyons l'impossible? Chimène, ta douleur a paru trop visible. Eh bien, sire, ajoutez ce comble à mon malheur. Nommez ma pamoison l'effet de ma douleur. Injuste des plaisirs à ce point m'a réduite. Son trépas a dérobé sa tête à ma poursuite. S'il meurt des coups reçus pour le bien du pays, ma vengeance est perdue et mes desseins trahis. Une si belle femme est trop injurieuse. Je demande sa mort, mais non pas glorieuse, non pas dans un éclat qui l'élève si haut, non pas au lit d'honneur, mais sur un échafaud. Hélas, à quel espoir me laissais-je emporter? Rodrigue, de ma part, n'a rien à redouter. Que pourrait contre lui des larmes qu'on méprise? Pour lui, tout votre empire est un lieu de franchise. Là, sous votre pouvoir, tout lui devient permis. Il triomphe de moi comme des ennemis. Ma fille, ces transports ont trop de violence. Quand on rend la justice, on met tout en balance. On a tué ton père, il était l'agresseur, et la même équité m'ordonne la douceur. Avant que d'accuser ce que j'en fais paraître, consulte bien ton cœur. Rodrigue en est le maître, et ta flamme en secret rend grâce à ton roi, dont la faveur conserve un tel amant pour toi. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, sire, permettez-moi de recourir aux armes. C'est par là seulement qu'il a su m'outrager, et c'est aussi par là que je me dois venger. À tous vos cavaliers, je demande sa tête. Oui, qu'un d'eux me la porte, et je suis sa conquête. Qu'il le combatte, sire, et le combat fini, j'épouse le vainqueur si Rodrigue est puni. Sous votre autorité, souffrez qu'on le publie. Cette vieille coutume, en ces lieux établis, sous couleur de punir un injuste attentat, des meilleurs combattants affaiblit un état. J'en dispense, Rodrigue! Il m'est trop précieux pour l'exposer au coup d'un sort capricieux. Et quoi qu'il pût commettre un cœur si magnanime, les morts enfuyants ont emporté son crime. Ouais, sire, pour lui seul vous renversez les lois qu'a vu toute la cour. Observez tant de fois. Que croira votre peuple et que dira l'envie si sous votre défense il ménage sa vie? Puisque vous le voulez, j'accorde qu'il le fasse. Mais d'un guerrier vaincu, 1000 prendraient sa place. Et le prix que Chimène au vainqueur a promis de tous mes cavaliers ferait ses ennemis l'opposer seul à tous serait trop d'injustice. Il suffit qu'une fois, il entre dans la lice. Choisis qui tu voudras, Chimène, et choisis bien. Mais après ce combat, ne demande plus rien. Après ce que Rodrigue a fait voir aujourd'hui, quel courage assez vain s'oserait prendre à lui. Qui se hasarderait contre un tel adversaire? Qui serait ce vaillant? Ou bien ce téméraire? Faites ouvrir le champ, vous voyez l'assaillant. Je suis ce téméraire, ou plutôt ce vaillant. Accordez cette grâce à l'ardeur qui me presse. Madame, vous savez quelle est votre promesse. Chimène, remets-tu ta querelle en sa main? Sire, je l'ai promis. Soyez prête à demain. Non, sire, il ne faut point différer davantage, on est toujours trop près quand on a du courage. Sortir d'une bataille et combattre à l'instant. Rodrigue a pris haleine en vous la racontant. Du moins 1 heure ou 2, je veux qu'il se délasse. Mais de peur qu'en exemple, un tel combat ne passe, pour témoigner à tous qu'à regret je permets un sanglant procédé qui ne me plut jamais de moi, ni de ma cour, il n'aura la présence. Vous seuls des combattants jugerez la vaillance. Il est soit que tous deux fassent dans le genre de cœur, et le combat fini m'amener de vainqueur. Qui qu'il soit,
même prix est acquis à sa peine. Je le veux de ma main, présenter à Chimène, et que pour récompense, il reçoive sa foi. Quoi, sire, m'imposer une si dure loi? Tu t'en plains? Mais ton feu, loin d'avouer ta plainte, si Rodrigue est vainqueur, l'accepte sans contrainte. Cesse de murmurer! Contre un arrêt si doux, qui que ce soit des deux, j'en ferai ton époux. Quoi? Rodrigue? En plein jour, d'où te vient cette audace? Va, tu me perds d'honneur! Retire-toi! De grâce! Je vais mourir. Madame. Et vous viens en ce lieu avant le coup mortel dire un dernier adieu. Mon amour vous le doit. Et mon cœur qui soupire n'ose sans votre aveu sortir de votre empire. Tu vas mourir. Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Tu vas mourir. Donsanche est-il si redoutable qu'il donne l'épouvante à ce cœur indomptable? Qui t'a rendu si faible? Ou qui le rend si fort? Rodrigue va combattre et se croit déjà mort. Celui qui n'a pas craint les morts ni mon père va combattre Donsanche et déjà désespère. Ainsi donc, besoin ton courage s'abat. Je cours au supplice et non pas au combat. Et ma fidèle ardeur sait bien m'ôter l'envie quand vous cherchez ma mort de défendre ma vie. J'ai toujours même cœur. Mais je n'ai point de bras quand il faut conserver ce qui ne vous plaît pas. Et déjà cette nuit m'aurait été mortelle si j'eusse combattu pour ma seule querelle. Mais défendant mon roi, son peuple et mon pays, à me défendre mal, je les aurais trahis. Mon esprit généreux ne hait pas tant la vie qu'il en veuille sortir par une perfidie. Maintenant qu'il s'agit de mon seul intérêt, vous demandez ma mort. J'en accepte la reine. Quoi? N'es-tu généreux que pour me faire outrage? S'il ne faut m'offenser, n'as-tu point de courage? Et traites-tu mon père avec tant de rigueur qu'après l'avoir vaincu, tu souffres un vainqueur? Va! Sans vouloir mourir, laisse-moi te poursuivre. Et défends ton honneur si tu ne veux plus vivre! Après la mort du comte et les morts défaits, faudrait-il à ma gloire encore d'autres effets? Elle peut dédaigner le soin de me défendre. On sait que mon courage ose tout entreprendre, que ma valeur peut tout, et que dessous les cieux, auprès de mon honneur, rien ne m'est précieux. Non, non. On se convainc. Quoi que vous veuillez croire, Rodrigue peut mourir, sans hasarder sa gloire, sans qu'on ose accuser d'avoir manqué de cœur, sans passer pour vainqueur, sans souffrir un vainqueur. On dira seulement il adorait Chimène. Il n'a pas voulu vivre et mériter sa haine. Il a cédé lui-même à la rigueur du sort qui forçait sa maîtresse à poursuivre sa mort. Il voulait sa tête. Et son cœur magnanime, s'il en eût refusé, il pensait faire un crime. Pour venger son honneur, il perdit son amour. Pour venger sa maîtresse, il a quitté le jeu, préférant quelque espoir que son âme a servi, son honneur à Chimène. Et Chimène a servi. Puisque pour t'empêcher de courir autre part, ta vie et ton honneur sont de faibles appas. Si jamais je t'aimais, cher Rodrigue, en revanche, défends-toi maintenant pour monter à Donsanche. Combat pour m'affranchir d'une condition qui me donne à l'objet de mon aversion. Te dirai-je encore plus? Va, songe à ta défense pour forcer mon devoir.
pour m'imposer silence. Et si tu sens pour moi ton cœur encore épris, sors vainqueur d'un combat dont Chimène est le prix. Adieu. Ce mot lâché me fait rougir de honte. Est-il quelque ennemi qu'à présent je le dompte? Paraissez, Navarrais, Maures et Castillans, et tout ce que l'Espagne a nourri de vaillants. Unissez-vous ensemble et faites une armée pour combattre une main de la sorte animée. Joignez tous vos efforts contre un espoir si doux pour en venir à bout. C'est trop peu. Levez-vous! Allez! Ce combat, pour votre âme, est un nouveau supplice s'il vous laisse obliger à demander justice, à témoigner toujours ce haut ressentiment et poursuivre toujours la mort de votre amant. Madame, il vaut bien mieux que sa robe vaillante lui couronnant le front vous impose le silence. Que la loi du combat est qu'il faut vous soupir et que le roi vous force à suivre vos désirs. Quand il sera vainqueur, crois-tu que je me rende? Mon devoir est trop fort, et ma perte est trop grande. Et ce n'est pas assez pour leur faire la loi que celle du combat et le vouloir du roi. Il peut vaincre donc Sanche avec fort peu de peine, mais non pas avec lui la gloire de Chimène. Et quoique sa victoire un monarque promis, mon honneur lui fera 1000 autres ennemis. Gardez, pour vous punir de cet orgueil étrange, que le ciel, à la fin, ne souffre qu'on vous venge. Quoi? Vous voulez encore refuser le bonheur de pouvoir maintenant vous taire avec honneur? Que prétend ce devoir? Et qu'est-ce qu'il espère? La mort de votre amant vous rendra-t-elle impair? Est-ce trop peu pour vous que d'un coup de malheur, faut-il perte sur perte et douleur sur douleur?
Allez. Dans le caprice où votre humeur s'obstine, vous ne méritez pas l'amant qu'on vous destine. Et nous verrons du ciel l'équitable coup vous laissez par sa mort, dont Sanche pour époux. Elvire! C'est assez des peines que j'endure. Ne les redouble point par ce funeste augure. Je veux, si je le puis, les éviter tous deux. Sinon, ce combat Rodrigue à tous mes voeux. Non, qu'une folle ardeur de son côté me penche. Mais s'il était vaincu, je serais à ton Sanche. Cette appréhension fait naître mes souhaits. Que vois-je? Malheureuse! Elvire s'en est fait! Obligé d'apporter à vos pieds cette épée. Quoi? Du sang de Rodrigue encore toute trempée! Perfide! Oh, c'est bien de montrer mes yeux après ma parenté, c'est que j'aimais le bien! Éclate, mon amour! Tu n'as plus rien à craindre! Mon père est satisfait, cesse de te contraindre! Un même coup ami, ma gloire en sûreté, mon âme au désespoir, ma flamme en liberté! D'un esprit plus racine! Tu me parles encore, hein? Exécrable assassin d'un héros que j'adore! Va, tu l'as pris en traître! Un guerrier si vaillant n'est jamais succombé sous un tel assaillant! N'espère rien de moi! Tu ne m'as pas servi! En croyant me venger, tu m'as ôté la vie! Ange imprécision qui loin de m'écouter! Veux-tu que de sa mort je t'écoute vanter? Que j'entende à loisir? Avec quelle insolence! Tu peindras son malheur, mon crime et ta vaillance! Sire, il n'est plus besoin de vous dissimuler ce que tous mes efforts ne vous ont pu sceller. J'aimais, vous l'avez su. Et pour venger mon père, j'ai bien voulu proscrire une tête si chère. Votre Majesté, sire, elle-même a pu voir comme j'ai fait céder mon amour au devoir. Enfin, Rodrigue est mort. Et sa mort m'a changé d'implacable ennemi en amante, affligée. J'ai dû cette vengeance à qui m'a mise au jour. Et je dois maintenant ces pleurs à mon amour, dont Sanche m'a perdu en prenant ma défense. Et du bras qui me perd, je suis la récompense, sire. Si la pitié peut émouvoir un roi, de grâce, révoquez une si dure loi. Pour prix d'une victoire où je perds ce que j'aime, je lui laisse mon bien, qu'il me laisse à moi-même. Qu'en un cloître sacré, je pleure incessamment, jusqu'au dernier soupir. Mon père et mon amant. Enfin, elle aime, sire, et ne croit plus un crime d'avouer par sa bouche un amour légitime. Chimène, sors d'erreur! Ton amant n'est pas mort, et Don Sanche vaincu t'a fait un faux rapport! Sire, un peu trop d'ardeur malgré moi là-dessus! Je venais du combat lui raconter l'issue! Ce généreux guerrier dont son âme est charmée ne craint rien, m'a-t-il dit quand il m'a désarmé. Je laisserai plutôt la victoire incertaine que de répandre un sang hasardé pour Chimène. Et puisque mon devoir m'appelle auprès du roi, va, de notre combat l'entretenir pour moi. De la part du vainqueur, lui porter ton épée. Sire, j'y suis venu. Cet objet l'a trompé. Elle m'a cru vainqueur me voyant de retour. Et soudain, sa colère a trahi son amour avec tant de transport et tant d'impatience que je n'ai pu gagner un moment d'audience. Pour moi,
Bien que vaincu, je me répute heureux. Et malgré l'intérêt de mon cœur amoureux, perdant infiniment, j'aime encore ma défaite, qui fait le beau succès d'une amour si parfaite. Ma fille, il ne faut point rougir d'un si beau feu, ni chercher les moyens d'en faire un désaveu. Une louable honte en vain t'en sollicite. Ta gloire est dégagée, et ton devoir est quitte. Ton père est satisfait, et c'était le venger que mettre tant de fois ton Rodrigue en danger. Tu vois, comme le ciel, autrement en dispose, ayant tant fait pour lui, fais pour toi quelque chose. Et ne sois point rebelle à mon commandement, qui te donne un époux aimé si chèrement. Ne vous offensez point, sire. Si devant vous, un respect amoureux me jette à ses genoux. Je ne viens point ici demander ma conquête. Je viens tout de nouveau vous présenter ma tête. Mais du moins que ma mort suffise à me punir. Ne me bannissez point de votre souvenir. Et dites quelquefois, en déplorant mon sort, s'il m'avait aimé, il ne serait pas mort. Relève-toi, Rodrigue. Il faut l'avouer, sire. Rodrigue a des vertus que je ne puis haïr. Et quand un roi commande, on lui doit obéir! Cependant, il faut prendre les armes. Après avoir vaincu les morts sur nos bords, renverser leurs desseins, repousser leurs efforts, va jusqu'en leur pays, leur reporter la guerre, commander mon armée et ravager leurs terres à ce seul nom de Cid. Ils trembleront d'effroi, ils t'ont nommé seigneur et te voudront pour roi. Rodrigue! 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 Rodrigue!